bisa diaktifkan? Ya, ya, silakan, terima Pak. kasih. Silakan. Ya, ini selamat sore. Mau bertanya untuk Pak Saulan. Sesuai informasi tadi tentang betain tuh Pak, itu apakah kita bisa dapatkan dengan dibeli atau ada tanaman khusus yang mengandung betain sehingga dapat digunakan oleh masyarakat gitu? Ya, aku jawab aja ya Pak Ronaldo. Iya, ya. Untuk saat ini itu bagi tanaman yang tinggi betain itu nanam bit, Pak. Nah, dengar itu gula bit. Apa Pak? Dia yang Mau tinggi, diulang? Pak. Tanaman bit, Pak, gula bit yang kayak umbi itu. Iya. Nah, itu bisa ditanam. Dialah tanaman yang paling tinggi mengandung betain. Nah, yang kedua, kalaupun Bapak mau beli, sudah ada itu beredar di Indonesia cukup banyak. Oh iya. Nah, yang penting adalah NTT, saya sarankan untuk NTT, Medan, dan Bali, SDM-nya dulu Pak dilatih. Iya. SDM-nya dulu dilatih, karena kegagalan di sini banyak di situ. Bagaimana beternak dengan cara baru? New normal pig farming. Belajar menggunakan biosecurity, baru sistem biosecurity itu bisa dipakan, yang barusan kita bahas. Misalkan biosecurity pakan. Kan selama ini karena kemarin pesta, baru potong, misalnya dikasih ke Babi, habisnya kita kan? Iya, pesta masih berjalan terus. Padahal kita makan Babi. Nah, itulah pemahaman orangnya dulu. Biosecurity manusia, bagaimana masuk, bagaimana keluar, bagaimana jalan-jalan. Yang selanjutnya, biosecurity ternak dan lingkungannya. Ini yang harus kita tanamkan. Ya nggak usah besar-besar, nggak usah terlalu high cost. Bagaimana di small. Ternak, tapi itu betul-betul akan dengan adaptasi kekuatan muatan cara lokal. Saya yakin itu. Bapak bisa melakukan itu pada daerah-daerah. Apalagi NTT saya harap menjadi center ternakan babi terbesar di Indonesia. Jangan sampai hilang, karena itu uang sekolahnya itu. Kalau nanti tambah banyak, nanti bisa huruf kan? Benar. Terima kasih Pak Saulan. Iya, sama-sama. Baik. Terima kasih Pak Saulan. Mungkin ini sedikit nambahin Pak Ronaldo. Di Fenanza juga ada Pak. Betain Pak, nanti bisa dihubungi langsung Pak. Silakan. Iya, saya sudah catat tadi alamatnya. Baik, terima kasih. Iya, baik. Ini untuk penanya terakhir ya Pak ya, penanya terakhir. Mungkin orangnya sudah tidak ada, cuman menurut saya juga pertanyaannya juga bagus Pak, ke Pak Saulan ya Pak. Tadi udah dijawab ya Pak ya, yang rekomendasi restocking di Sumut ya Pak ya. Udah ya, farm mana ya? Ya. Terus selain itu juga ini tadi ada pertanyaan dari Pak Andika dari si Borong-Borong, seefektif apakah UVC dan ozonisasi dalam memberantas virus bila digunakan dalam gudang pakan? Desinfektan pada pakan yang selama ini bisa dipakai normal dicampurkan di dalam ransum. Kalau ini pelet ya paling permukaannya aja yang kena. Gimana kita mau bikin UV dalam karung? Ozonisasi dalam karung, kita harus tutup kandang. Karena gunakanlah bahan formaldehid, kalau nggak salah 0,05 ppm, itu ada literaturnya, nanti bisa komunikasi langsung, atau nanti saya kasih. Itu sangat membantu dan itu banyak, sudah beredar. Itu biosecurity akan untuk ASF sekarang dengan menggunakan formaldehid di dalam ransum dengan dosis yang terima kasih. Oke, baik. Pak, ini tadi nanya Pak, farm mana katanya Pak di Sumut itu? Farm yang bisa kita ambil untuk restocking, di Sumut kan zona merah. Di Riau sudah zona merah. Artinya, kalau lebih baiknya kita mengambil bibit dari zona hijau. Saat ini zona hijau apa Pak Kalimantan dan Manado. Kerjasama Pak Dinas, bikin APBD, kirim kapal, ambil bibit dari Manado. Yang paling murah sekarang ada di Manado.
Sumatera nggak mungkin bisa kita ambil bibit dari Sumatera dengan syarat balai veteriner Badan itu harus menguji daya yang akan kita ambil calon bibit yang bebas ASF. Jangan kita langsung bawa ke kandang. Kita bawa ke kandang langsung bibit kita beli, jangan-jangan BPJ, Pak. Babi tanpa gejala. Sehingga kita harus ambil itu uji bahwa dia bebas ASF, baru kita masukin ke kandang kita yang sudah kita fumigasi selama 6 bulan dan kita bersihkan kandang itu. Dan manusianya udah dilatih, bikin sistem biosecurity yang bagus, no toleran. Itulah kuncinya. Terima kasih. Siap. Oke, ini satu terakhir nih, ya. Pak Ambius Anton, ya ini terakhir ya. Pak Ambius Anton ada sini? Barusan bertanya nih. Oke, Pak Ambius Anton, ini Pak pertanyaannya Pak, sasaran utama fenol dan betain ke organ kelenjar mana yang secara spesifik? Mohon penjelasannya. Terus bagaimana mekanisme kerjanya Pak? Gitu. Silahkan Pak Saulan, mungkin dijawab singkat aja Pak. Organ mana nih Pak kalau fenol dan betain? Fenol bekerja pada sistem jaringan dan organ, terutama pankreas, lambung, hati, untuk mensekresikan kelenjar-kelenjar pencernaan dan hormon. Kalau dia bekerja di dalam tingkat sel itu sendiri itu sudah lebih kecil lagi. Bagaimana dia menjaga osmolitas sel, memberikan sumbangan metil, yang fungsinya tadi sudah saya sampaikan di PPT, nanti dibaca aja, sangat banyak kegunaan dia. Salah satu, bahwa dia salah satu meningkatkan imuno dan meningkatkan produksi DNA, meningkatkan protein, pembentukan protein dalam sel. Itu aja dari saya. Itu dibaca ada. Hanya nanti dibaca aja fungsinya itu, caranya. Ya, oke. Terima kasih Pak Saulan. Nah, mungkin tadi ada kaitannya sama fenol. Bagaimana cara kerja fenol tadi? Dr. Lai? Yes. Could you please share a little bit how this fenol, the mechanism? Of how this fenol works? A little bit. Just Okay. to Dr. Saulan's question. Okay. Am I allowed to share my screen again? I think with that, easy for people to visualize how it works, right? I have actually one. Please. Yeah, please hold on. I will share my screen again. Let me know if you can see my screen. Okay. Yeah, we can see. Can see? Yeah. Okay. Yes. Yeah. So when we have free radical, meaning that when we have stress, oxidative stress that produce free radical, right? So how vitamin E works? Vitamin E is here at the cell membrane because it's fat soluble. So just now I mentioned about superoxide dismutase, glutathione peroxidase. These are enzymes also in charge of the antioxidant protection for the cell, right? They are in the body, and we have vitamin C as well. Vitamin C is water soluble. So this is the water soluble medium. So this is the lipid medium. So when normal antioxidant activity, right? When we have free radical, vitamin E will neutralize the free radical, right? The enzyme will also do the job. Vitamin C will also do the job, right? But what happens if you have more and more free radical, right? And the animal cannot cope. Remember, we lost the balance, right? So you need to have a exogenous source coming into the feed, which is the probiotics, right? The probiotics can help
to neutralize in the water-soluble medium, right? Like what is happening now in the cell. Okay, then the enzyme will also do the job. The vitamin E will do the job. The vitamin C will do the job as well. But what happened to this vitamin E, enzyme, and vitamin C? Probiotics can help to stabilize the cell. So this is how it works in the cell, regardless of membrane and also inside the cell. So it can work in both medium, fat soluble, and also water soluble. I hope this answer the question. Ya, thank you Dr. Lai. Okay. Jadi kita bisa melihat dari gambaran yang diberikan oleh Dr. Lai bahwa di mana Profiox ini menutupi kekurangan dari antioksidan lainnya. Jadi Profiox dapat bekerja di fat soluble dan water soluble membran. Jadi mereka mengcover juga kinerja dari antioksidan lainnya seperti vitamin E, vitamin C, dan juga enzim-enzim lainnya. Baik, terima kasih. Thank you Dr. Lai. And to end this